Lḥan acek-iten. Azul fell-awen, merḥba yes-wen. Ass-agi newwi-awen-d la recette, yeɛni mačči d la recette. Tewwi-awen-d yemma ayen i wen-d-ixedmen yaɛqaqer n tmurt, amek i ten-nxeddem, une autre façon, yeɛni ttasen-d d iẓidanen, ad ten-terrem i useqqi bla aksum, bla, itteffeɣ-d d aẓidan d abninan. Akka aya neɣ aya? Akka, uxxam i nxeddem. Ass-agi wen-d-sneɛteɣ acukla aqaqer i sexdamayeɣ nekkini, yeɛni sexdamayeɣ plus que ça, mais ayen kan yellan tura ass-agi. Nessexdamay akkagi cwiya ifelfel aberkan. Acu de préférence ma ara d-taɣem akka leɛqaqer, il vaut mieux hni d-taɣem ar win ixeddmen akk leḥwayeǧ-agi, win yeznuzen akk leɛqaqer. Évitez ur d-taɣet ara di les supérettes neɣ ad tesɛem kan win uɣur ad d-taɣem, yeɛni ad tassurim, ad wen-d-ittak ayen yelhan. Nekk tura ssexdameɣ akka ifelfel aberkan, baɛd ad wen-d-kkseɣ akk ttwayin, yeɛni. Cwiya akkagi lkuri. Yeɛni lkuri-agi ma t-id-taɣem, yaq ad s-tinim est-ce que qerreḥ neɣ ur qerreḥ ara. Tewweḍ akka lkuri, kif kif, ifelfel akka azeggaɣ, lɛekri. Yaq ad tissinem ɣur ad d-awin, neɣ mucint ad d-awin win icemten, ttarran-as lbiṭraf. Muqlet tura wagi, d ifelfel direct. Ata. Mi wen-d-sekneɣ wayeḍ, uɣeɣ-t-id si la supérette, ad twalim la différence gar wagi d winna, winna xelḍen-as lbiṭraf. Muqlet tura la différence gar wagi, wagi d lbiṭraf i s-xelḍen, mačči akk d ifelfel akk. Muqlet ar wa. Am lḥenna. Azeggaɣ. Ma d wagi, xelṭen-as le colorant neɣ d maḥal lbiṭraf. Wagi si la supérette ur yelha ara. De préférence ad taɣem ar win ixeddmen les épices, lecɣal. Akken i wen-d-nniɣ llina, wagi d ifelfel aberkan. Wagi, lkurkum, i s-qqaren. Muqlet ɣer la couleur-ines acḥal tecbeḥ. Tawit ara tawraɣt-nni, tagi truḥ ciṭṭaḥ orange. Wagi d ras lḥanut. Yella uwraɣ, yella uzeggaɣ, ttawiɣ-d akkagi azeggaɣ. Wagi, spécial cerba. Yerna xedmet-as-d akkagi l'étiquette. Akka ahat txedmem l'étiquette akkagi, taɣet ssid akkagi, même tabellart wigi ara terrem, kif kan ayma tabellart-nni. Ina, akka tessenṭḍem yiwet, ad tarum deg-s spécial cerba neɣ lkuri, ayen tewwim les épices. Xaṭer ma ɛla ḥsab les épices, ur ken-qeṭṭɛet ara tbellarin-nni yettnuzun. Voilà, nkemmel. Wagi, spécial n ṭaǧin. Voilà. Tura wagi akk ẓḍan, normalement ur tettuḍ acemma. Cuf wagi, d wagi lkuri nniɣ-t-id. Wagi ticcert en poudre. Tura wigi ad nuɣal ar wigi ur yeẓḍan ara. Ttawiɣ-d akka lqerfa, d lɛud, sɛiɣ-ten iẓḍan akkagi. Tikwal sexdameɣ, tikwal akka ta. Wagi, lxenǧlan-agi, sexdameɣ-it i useqqi. Wagi d lkerwiya, ttaɣeɣ-ten-id kan akka nekkini d lḥebb, xaṭer ẓẓadeɣ-ten. Sexdameɣ daɣen wagi spécial uzemmur. Kigi yettnuzu akka daɣen. Zenǧabil. Ḥemmleɣ ad t-sxedmeɣ mliḥ. Akken i wen-nniɣ akka, xedmet tiblan, rret-as l'étiquette-agi. Ad tarum ayen teḥwaǧem. Am wagi uriɣ-as zenǧabil, gingembre. Wagi spécial cerba frik. Akken i wen-nniɣ, ttaɣet-d ar win ixeddmen akk les épices. Ad txedmem akka tibellarin, ur tessexdamem ara tibellarin timeqqraḥanin. De préférence akka timecṭaḥ, la quantité ciṭ akken ad d-renouvelim. Xaṭer ma teǧǧem s waṭas, ad txedmem aṭas, ixeṣṣer, ifessed. Voilà, d ayagi kan, normalement. Tura ad nɛeddi ad nexdem akked-wen les épices-agi yeɛqaqer n tmurt. Akka cwiya n lbesbas, akka. Tura ma tesɛam tamacint iẓẓaden kigi les épices, de préférence ad taɣem kigi d lḥebb ad teẓẓadem iman-nwen. Ad teẓẓem kan la quantité ad txedmem i ssmana neɣ snat, ad tt-id-renouvelim. Ata. Wagi daɣen d lkemmun. Akked cwiya n ḥebbet lḥlawa, ḥebbet lḥlawa. Ha-tt-an. Nekk déjà ur xeddmeɣ ara la différence gar-asent, ama qerbeɣ. Temcabi. Ih. Temcabi. Acu nniḍen? Nesɛa, évidemment, lkusbar, nessexdam-as la quantité s waṭas. Nekkni nxeddem-it deg uzɣar n tferrut, nessirid-it. Tura nettarra-t sufella n lgaz, akken ad iḥem, ad iḥem. Zik nḥemmu-t i yiṭij. Ih. Tura ad iḥmu cwiṭ sufella tefwen. Ih. Akken ad iɣ-ishel ad t-neẓd. Wagi d leḥbeq. Voilà, din iẓḍeɣ snat, dayma bla, nqerreb-itt-id kan. Dagi d win iẓḍan. Akked leḥcic-nni. Tagi daɣen. Wagi d ssanuj, nessexdam-it di lɛaqaqer nekkni. Ki dayma bla, tinna, voilà. Ma d wagi, nekkni nessexdam-as leḥcic, lkusbar, lmeɛdnus, ma i d-iqqim akken deg ufrijider. Céleri. Yakk leḥcic, yakk céleri, lmeɛdnus, tekkseɣ lwerq-nni. Mi d-kkseɣ lwerq-nni, umbeɛd ttarraɣ-t akka sufella ufurnu, ad iyi-d-iḥmu, ur ad iḥmeẓ-diɣ. Mi kkawen akka, giɣ-ten la journée kamel sufella akka ufurnu. Ad kkawen. Ad kkawen, xedmeɣ-ten akka ḥbellah. Wala hen-ḍeqqreɣ, umbeɛd ad hen-ẓḍeɣ mi teččar tagi, ẓẓadeɣ-ten. Fiḥel ma uɣeɣ. Tagi tɛeddi ma wen-texdem amek nxeddem nekkni, yeɛqaqer tmurt. Mxalaf si tmurt ar tayeḍ, si taddart ar tayeḍ, déjà nekkni dagi ɣer-neɣ, la région-agi neɣ si taddart ar tayeḍ, mxalaf. Nekkni ẓriɣ kan akka iman-nneɣ ma nxeddem akka yeɛqaqer-agi, tmurt, yeɛni nessexdam-it i ṭṭɛam, useqqi. Nessexdam leḥcawec azegzaw, tsemma ḥaǧa vert. Tura nekkni ma nxeddem akkagi, leɛqaqer-agi nessexdam-as lkusbar, s la quantité aṭas, akked leḥbeq. Yerna, tsemma nekkni mi nreddem yes, ur nerna neḥwaǧ ur nernu ara. Tara kan nécessité, ma d wigi, par exemple, am lqerfa, am lxenǧlan-agi, ur nettarra ara i leɛqaqer-nneɣ tmurt, xaṭer nreddem yes ṭṭɛam. Voilà, akked wagi daɣen, lkurkum-agi. Kif kif ur nettarra ara, nekkni leɛqaqer-nneɣ ur ttizwiɣen, ur ttiwriɣen. La nature kan nezerra-nni, hata. Akked leɛkri. Voilà, ifelfel-agi azeggaɣ. Wigi nernu-ten s zzayed. Tsemma wigi-agi ur s-ten-nernu useqqi, mi ma nerḍem ṭṭɛam, les épices-agi kan yellan dagi nessexdam-it. Tura ad twalim yeɛni yid-neɣ. Ha nebdu tura yemma bismillah. Tura dagi teṭṭfeḍ lkusbar. Mbeɛd ad d-rnuɣ ayen. Wagi d lbesbas, nẓer à peu près acḥal. Xaṭer leɛqaqer-agi nettkettir-as kan lkusbar akked lkusbar ay aṭas akked leḥbeq. Voilà. Meɛna ad frun bien, wagi déjà nefra-t, nefra-ten irkul, nerna ten-id ar daxel-agi. Qrib akka lkas. Tura nesmar akk dagi ad twali. Ur nxelleḍ ara akken ad twali. Tura à peu près la quantité. Qad hni kan dinna. Wagi nenna-d d lbesbas. Bas nernu cwiya n ḥebbat leḥlawa. Leḥlawa. Kif kif i nɛad. Ih. Lmizan. Lkemmun. Ih. Hata. Wagi cwiya n lkemmun. Nefs, nefs akk lkas-agi ddmeɣ. Hata. Wagi, terwiya. Voilà. Tura wigi. Tura wigi hna, walit-ten-id bien. Nenna-d lkusbar. Akked wigi irkelli, ad ten-nerr ad ḥemṣen cwiya. Tmiqad ma tura nekkni hna rek sufella ufurnu-agi madam icɛel, sinon cɛilet lfur, ǧǧet arma yeḥma mliḥ mliḥ, mbeɛd sexsit-as, terrem sniwa-agi-nwen akkagi, ad ḥmun kan cwiya akken ad aɣ-sehhin ahenneṣ. Ḥman. Même leḥbaq nerra-t ad d-iḥmu. Xaṭer sɛiɣ cwiya akk-nni yeẓḍan, tma s-txelfeɣ-ten. Xaṭer yeɛqaqer-agi tmurt ḥemmlen leḥbaq s waṭas. Nettkettir deg-sen leḥbaq akked lkesber. Lkesber, voilà. Ayen nniḍen akk d zzayed, akk kunwi cwiya. Tanɛet aḥni ḍemmer. Zik nḥemmel i yiṭij, nṭṭafar iṭij. Ma tura, lḥemdullah, atan tella ttawil, nḥemmel sufella tefwent, neɣ daxel lfur. Serḥen acek-iten. Ad As-nernu akka cwiya kan n ssaneǧ. Qis akka i tɣenǧawt. Aṭas. Tɣenǧawt akka tamecṭuḥt neɣ tameqqrant n ssaneǧ. Tura wigi nɛedda ḥniten. Tura ad tt-nerr akka ɣer tessirt akkagi, ad tt-neẓḍ. Bismillah. Wala mi neḥma, ẓḍant rapidement, ha-ten-a. Rriḥa-yagi déjà ddu. Ha-t-an tura neẓḍa-d lkulya. Leɛqaqra-nni hna, seyḥen akk ackin zerriɛa-nni. Tura ad nkemmel leḥbeq. Nisa, yeɛni win iẓḍan, ad s-d-xelfeɣ kan akka wagi. Mi ad ketreɣ deg-sen leḥbeq. Ata. Tura leḥbeq-nni neẓḍa-t-id. Tura nqis s lkas-nni s wasi nqis les épices-nni nniḍen. Lkemmun, lkerwiya, leḥlawa. Xaṭer tura nekkni nxeddem kan akka s wallen-nneɣ, mais akka win iḥefḍen, win ibɣan ad iẓer exactement amek, d wayen. Wagi tura i d-neẓḍa, wagi déjà ssiɣ-t. Muqel tura la différence ma d-teẓḍem i ḥaǧa imiren akked ma i tɛeṭṭyem fell-as. Aya. Wagi plus foncé ɣef wa. Almuhim, tura nesmir leḥbeq. Ata. Leḥbeq xas aṭas. Ih, akka lkas akka lɛali yeččur bien. Voilà, rnu-t tura dinna yemma. Voilà. Tura akken i wen-d-nniɣ llina, nekkni tura nessexdamay kan akka wigi, xaṭer-nni nreddem s yeɛqaqer-agi. Ma yella ur treddmem ara seksu, tzemrem ad s-terrem lxelǧlan-nni i wen-d-nniɣ, ad ternum lkurkum lɛekri, neɣ isem-is akken i wen-nniɣ lkurkum-nni s teqbaylit, ur nesɛi ara isem. Aha. Werɛad, amek i ur yesɛi ara isem, lkurkum kan. Zeɛfran. Zeɛfran, ay ma, zeɛfran sɛiɣ d, aw, mačči d. Akked llan kra daɣen, rnun-as lekrafes, sɣarayen-t, rnun-as yeɛqaqer-agi. Mais win ur treddmeḍ ara yes. Xaṭer chaque aseqqi, chaque ṭṭɛam, chaque tameqfult neɣ tiẓemmit. Seksu d tasirt. Imi ṭṭɛam d tɣeddiwt. Même ṭṭɛam akk ma treddmeḍ, dagi wen-d-sfehmeɣ bien, akken ad tfehmem akken ilaq. Voilà, akken i wen-d-nniɣ, nekkni yeɛqaqer tmurt, wigi kan i nessexdam aya. Nxelleḍ-iten, ilaq kan ad teffeɣ la couleur-nsen. Ha-ten-a. Xaṭer nreddem yis-sen ṭṭɛam akken i wen-d-nniɣ. Tura ma yid aseqqi neɣ lḥaǧa, llan kra xelṭen, rnun-asen wigi. Tma s-ternum swa taɣenǧalt tameqqrant ifelfel azeggaɣ, lɛekri, neɣ taɣenǧalt tameqqrant lkurkum-agi, akked tɣenǧalt tameqqrant ifelfel aberkan, lɛud neɣ sin n lqerfa, akked lxenǧlan-agi, wigi nettezzihen s umehraz, umbeɛd ad t-sɛeddin deg uɣerbal. Llan kra xelṭen-ten-id ar da. Mais nekkni aya, nekkni wigi nxeddem-ihen akka weḥd-sen, qqar-asen yeɛqaqer tmurt, ras lḥanut n Leqbayel, voilà. Wigi xaṭer nxeddem yis-sen ṭṭɛam. Ma d wigi, ma sen-txelṭeḍ ar dagi, ur tezmireḍ ad txedmeḍ yis-sen ṭṭɛam. Ad n-terreḍ kan i useqqi. Tma wigi nẓad-iten weḥd-sen, nernu-ten umbeɛd. Ma ad txedmeḍ akken aseqqi, ad nerr taɣenǧalt sya, ad nernu s-nernu akk ciṭ ciṭ seg wigi. J'espère tfehmem. Ma yella win ur yefhimen ara, iger commentaire, ad s-d-ɛawdeɣ asefhem. Yeɛni yeɛqaqer akka de préférence ad tettarram daxel teblaḍin n zzǧaǧ, ur sen-tetteffeɣ ara rriḥa, yerna ur reddben ara, neɣ akka yad. Ɣer s-nerr akka l'étiquette, akken i wen-d-nniɣ. Xedmeɣ-asen akka l'étiquette. Surtout ma tesɛam akkagi taqrurt, tkeččem ar tkuzint ad tesseww. Akka ad tefhem, ad s-taruḍ dagi ras lḥanut neɣ spécial couscous kabyle, ad tarum fell-as, ad t-id-tɣer, ad tẓer d acu yellan deg-s. Nekk akka i s-xeddmeɣ i yelli, akk tiblaḍin-iw akk uriɣ-tent. Igi ma truḥ ad tesseww, ur yi-d-testeqsay s yiwwas d acu-t wa, d acu-t wa. Voilà, tura yemma Ɛemri teččar-itt-id akka, ha? Bismillah. Agi amecṭuḥ. Akka tettheggim ɣer tbellart mecṭuḥen, ad teddamem seg-s mi tekfa, ad tesmirem daɣen si tigi ɣer ɣur-s. Ihi, toujours ttyifiren, akken ur tetteffeɣ ara. Ur tteffɣen ara rriḥa-nsen. Yernu ur d-bnin ara, ttjunjuren, ad msun, ad msun. Atan ini-t-id a yemma seg ṣṣbeḥ, neɣ? Akka i sen-qqaren yessetma teqbaylit. Ɣef ad msun leɛqaqer-nni. Wala tikwal i d-taɣeḍ, terreḍ d akal. Ruḥ rriḥa-s. Ulac acemma deg-s. Ruḥ rriḥa-nni-nsen. Ruḥ tiɣemman-nnes tigi. Bismillah. Tagi tura tesmiriḍ seg-s. Tagi ad tt-id-tesserseḍ di tkuzint, ad taddameḍ seg-s. Hati. Ad nernu tina tablaḍt nniḍen. Tura aql-aɣ newweḍ-d ar taggara la vidéo, j'espère tḍefrem-t akk yid-i, twayam-d la méthode amek i ten-id-nxeddem. Ur tettut ara kan s le j'aime, l'abonné, et à la prochaine vidéo, ncallah. Bɣiɣ kan di taggara ad wen-d-iniɣ ṣaḥa Remḍan-nwen. Remḍan ncallah ad nuẓem ṣṣeḥḥa u lehna. Semḥet-aneɣ kan nɛeṭṭel fell-awen f les vidéos, parce que tḥemmlem les vidéos n yemma, yemma n'est pas disponible. Tura attan wwiɣ-awen-tt-id, texdem-awen-d leɛqaqer, à la prochaine vidéo ncallah. Ma yekteb. Ncallah. Kif ad sen-d-tiniḍ akk tura wigi i kem-id-iṭṭafaren Remḍan-agi? Ncallah d Remḍan ad nerbeḥ, fag ad nerbeḥ. Allah ibarek, yewwi-aneɣ-d lxir n waman, neḥmed Ṛebbi, neckeṛ-it s wat tmurt. Ad awen-ǧǧeɣ lehna. I wigi-agi akk tura, ad asen-tiniḍ bqa ɛla xir, i wigi-agi akk tura, wigi akk i d-iṭṭafaren, ɛṭiken ṣṣeḥḥa, s teɣzi leɛmer-nwen, ay ken-iǧǧ Ṛebbi, ad wen-ibarek Ṛebbi.